Собою разольется доля Водою ключевой За плечи коромыслом Танцую в вышине В серебряной руке Слезы, золотые косы Моего коснусь лица Лучами солнца Чебоксары с днем рождения, с 555-летием! С праздником Чебоксары, с юбилеем! Пултарулӑх бульварӗнче кунта юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Чӑтса тӑма ҫук, ташша тухма васкатӑн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта пултарулӑх бульварӗнче иртсе пынӑ май ташласа та илме пулать. Халӗ вара ман ҫумра кунта Шупашкар тӑрӑхӗн хуҫисем тесе каламалла пулин те ҫавӑнпа та сире эпир эфира чӗнетпӗр. Хӑвӑрпа паллаштар халӗ чи малтанах. Маргарита Павлова, Шупашкар муниципаллӑ округӑн туризм, культура тата социаллӑ аталану пайӗн пуҫлӑхӗ. Шупашкар тӑрӑхӗ куракансене паян мӗнпе тӗлӗнтерет-ши? Паллах, эпир Шупашкар район округӗнче мӗн эксклюзивно мӗн пур ҫавна кӑтартас терӗмӗр. Малтанах вӑл, конечно, паха тӗрӗ ҫӗршыв тултарни вӑл Шупашкар районӗнчи Альгишра пуҫтарӑн пуҫтарса кайнӑ. Унтан пирӗн питӗ интереслӗ хуҫалӑхсем пур. Айтӑр-ха паллашар вӗсемпе. Акӑ, сӑмахран, ҫырла. Мӗн чухлӗ паян ҫырла кунта мӗн чухлӗ халӑх туянчӗ, ҫакӑнта тӑчӗҫ, вот халь те пур. Вӗсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫ, хӑйсен ӗҫне юратаҫҫӗ и вӗсен тата малалла плансем пур. Вӗсем Ишлей тӑрӑхӗнчен. Кунта ҫырла туяннӑскерсем пултаруллӑ бульварӗпе иртнӗ май ҫырла ҫисе ҫӳреҫҫӗ пулӗ. Апла пулсан сирӗн патран туяннӑ. Да, ҫапла туянма пулать. Тата ҫакӑнта тепӗр сӗтел пирӗн дегустация. Кунта вара пирӗн Ивушка ятлӑ мӗн пур фитолайн ҫумӗнчи предприяти. Вот вӗсен тоже тӗлӗнсе каймалла продукци. Вӑл тоже нумай юлмарӗ, конечно. Мӗншӗн пурте тутанса пӑхаҫ, пурте ҫиесшӗн. Пӑхӑр-ха эсир кунта мӗнле типӗтнӗ ҫырла. сӑмахран, пастила кунта, этот мармелад. Вот и мӗнле калас, вӗсене питӗ хитре тунӑ, пакетсен ӑшне хунӑ. Ҫынсем савӑнсах килсе пӑхса илсе каяҫҫӗ. Альдерха шалла кӗретпӗр. Шалта тата мӗн-ши? Пӑхар халӗ. Кунта пирӗн Лапсар тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек питӗ маҫтӑр, ӑста. Карачур ҫурчӗн директорӗ вӑл. Ҫуртасем тӑвать, хӑй ҫуртасем тӑвать. Ҫавӑн пекех мастер-класс. Вот кунӗпе паян мастер-класс ачасемпе ирттерӗҫ вӗсем. Пӑхӑр-ха эсир мӗнле хитре, мӗнле илемлӗ оберегсем кунта вон, тӗрлӗ мӗнсем, древо жизни кунта вон. Чӑваш эрешӗсем тата кунта ҫавна та палӑртса хӑварас килет. Да, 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 вот чӑваш эрешӗсем питӗ савӑнтарать паллах ҫак япала пире. Унтан пирӗн асӑрхӑр-ха эсир кунта деревенский дворик ятлӑ хуҫалӑх. Вӑл тоже хӑйне кура вот вӗсен мӗне пур баннер пӑхма пулать информация. Хӑйсем ӳстерсе производство, вӑл хӑйсем ӳстерекен таса производство. И кунта вӗсен тӗрлӗ молочный продукци тетпӗр ӗнтӗ, сӗтрен тунӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫимӗҫсем. Паллах, паха тӗрӗ тип каларӑм ӗнтӗ, ҫӗршыв вӗсене кӑҫал, ой, пӗлтӗр пулчӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эпир чӗнмесӗр хӑвараймарӑмӑр. Анастасия Васильева вӑл мастер народных промыслов, заслуженный работник культуры вӑл. И вӑл мӗн хӑйӗн мастер-классне кӑтартрӗ ҫакӑнта ҫынсем. Паллах, интересленекенсем пулчӗҫ. Вот тӗрле, вот куратра ҫынсем килсе тӗрленӗ мӗнсем кӑтартаҫҫӗ. Ҫынсем тӗрлесе пӑхма та пултарнӑ. Кунта тата чӑваш тумӗсем те пур халӗ. Енчен те ку паха тӗрӗ пирӗн предприяти уже промышленное, да ведь? А кунта пирӗн уже Атлашевӑри культура ҫурчӗ ҫумӗнче вот Любовь Пантелеевна Петрушкина вӑл питӗ маҫтӑр, нумай ҫул хушши ҫакӑн пек хӑйӗн ӑсталӑхне туптаса, ӳстерсе, эсир асӑрхарӑр ӗнтӗ, мӗнле хитре япаласем ӑсталать вӑл. Ҫи-пуҫсем, пуҫ ҫине тӑхӑнмалли хӗрарӑмӑн, хӗрӗн, унтан ҫав вӑхӑтрах украшенисем кунта вот тӗрлӗ-тӗрлӗ. И оберегсем, вот мӗнсем, пуканесем, Кӑнтанте Белова, пирӗн тоже Атлаш тӑрӑхӗнчи маҫтӑрсем вот ҫакӑн пек кӑтартать. Ҫакӑнта тата мӗнсем-ха? А ку вара пирӗн Ҫӗньялӗнчен, Ҫӗньялран. Кунта хӑй аллипе ӑсталанӑ бантиксем тӗрлӗ. Унтан мӗскерсем... А, да, вот тӗрлӗ-тӗрлӗ кунта тоже питӗ ҫын нумайччӗ. Эп асӑрхарӑм, пӗр вӑхӑт килсе те хам илес терӗм. Ҫав вӑхӑтра ман май пулмарӗ, мӗншӗн тесен ҫын нумай тӑрать паян. Тата тепӗр хуҫалӑхпа паллаштарасшӑн эп сире. Шупашкар тӑрӑхӗнче кунта палӑртмалла ӗнтӗ, алӑ ӑстисем пурӑнаҫҫӗ тесен те юрать. Ак ҫакӑнтан ҫын кайма пӗлмерӗ паян. Ку вара уже Атӑл ялӗнче, Вурмансюкте тӑрӑхӗнчи Алексей Владимирович Остаков ну, фермерское хозяйство, вӗсем хӑйсем питӗ нумай сортпа сыр кӑлараҫҫӗ. Пӑхӑр-ха эсир, мӗнле кунта тӗлӗнсе каймалла нумай тӗрлӗ тӗслӗ и ҫав вӑхӑтрах дегустаци тума пулать. Тутанса пӑхаҫҫӗ те, хӑшӗ килӗшет, ҫавна илсе кайма пултараҫҫӗ. Тавах сире лапампа паллаштарнӑшӑн. Вот Шупашкар тӑрӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем кунта юрӑ юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эсир вӗсен юррине те итлесе пӑхма пултаратӑр.